Me ntxhais, es yog koj nrog koj txiv koj tuaj nrog wb pw tiag los yog Vauv, nej muaj teeb meem dab tsi nam qhia rau niam thiab los? Kuv niam, tsis muaj dab tsi thiab, tiam sis mas kuv xav tuaj thov kuv txiv nej pab kuv na. Me ntxhais, yog li ntawd ces koj muaj dab tsi los hais los mas los, yog tias koj txiv pab tau los yeej yuav pab koj mas. Kuv niam, kuv xav qhia rau nej hais tias ntawm Tshaj yeej tsis tau muaj dab tsi tiag tiag. Hnub ib twb yog hais tias Tshaj siab phem dhau lawm, Tshaj lam tuaj ua li ntawd rau kom nej txhua leej txhua tus nkag siab kev rau wb, ntawm qhov tiag tiag lawv yeej tsis tau muaj dab tsi li. Es kuv thov kuv txiv nej pab kuv thiab kuv niam, kuv tsis xav mus yuav Tshaj li os. Me ntxhais, yog hais tias muaj tiag li ntawd no ces cia ib pliag koj txiv los wb mam li nrog koj txiv tham seb koj txiv hais li cas na. Ua li ntawd mas niam, es txawm li cas los thov kuv txiv nej pab kuv thiab na. Tsaus ntuj lawm, Ntsuv kuj pw tsis tsaug zog ces Ntsuv thiaj li tawm tuaj saib nruab qub ntawm no ces Ntsuv thiaj li hais tias, lub ntuj aw lub ntuj, cas kuv txaj muag yuav phem ua luaj no li os. Nyob li ntawm Thoj los hmo no Thoj yeej pw tsis tsaug zog li ces Thoj kuj tawm tuaj nyob ua si nraum zoov no thiaj li los saib nruab qub thiab kuj ua rau Thoj yeej xav txog yav tag los hais tias ua cas yav tag los tseem muaj Ntsuv nrog kuv nyob, cas nim no tsis muaj Ntsuv nrog kuv nyob lawm. Nyob li ntawm Tshaj ces Tshaj tsuas xav tib qho tias yog vim li cas cov mov ntawd tsis tau raws li Tshaj xav thiab. Tsis mas tsis ua cas mas, ces tsuas tag kis, tag kis kuv mam li mus tos los ces yeej tsis pub nws dim ntawm kuv sab tes mus. Nyob rau hnub no thaum sawv ntxov lawm ces Tshaj kuj txawm mus tos Ntsuv tiam sis Ntsuv yeej tsis kam rov qab los li. Ntsuv, es koj rov qab nrog kuv mus tsev, kuv cog lus hais tias kuv yuav tsis ua li ntawd rau koj ib zaug ntxiv li lawm. Tshaj, txawm li cas los kuv yuav tsis mus nrog koj lawm na, vim ib txwm yav tas los kuv yeej tsis tau hu koj dua li, koj kav tsij mus xwb na. Puas yog hais tias koj tseem nco ntsoov kuv Thoj ntawd heev li puas yog, es koj thiaj tsis kam nrog kuv mus? Tshaj, koj puas paub tias qhov kuv tsis nyiam koj tshaj plaws vim tias koj coj zoo li no ne? Ua tib neeg nyob lawm coj kuv zoo me ntsis thiab mas lawv thiaj xav hlub thiab mas. Es koj kav tsij mus xwb na Tshaj, txawm li cas los kuv yeej tsis mus yuav koj thiab kuv tsis mus nrog koj nyob lawm, es koj kav tsij mus xwb na. Ntsuv, cas koj hais li ntawd koj mas? Kuv yeej hais tiag tiag na Tshaj, es koj kav tsij mus xwb na, txawm li cas los kuv yeej tsis mus yuav koj lawm thiab kuv yeej tsis mus nrog koj nyob lawm na. Lawv tau, tiam sis kuv qhia rau koj hais tias kuv los kuv yeej tsis tau yeem swb li thiab, kuv yuav tsum nrhiav txoj kev coj kuv tau koj rov qab nrog kuv mus xwb. Tshaj, koj tsis tau nrhiav txoj kev dab tsi tuaj li na, txawm hais tias koj txawm tuaj los kuv yeej tsis mus li lawm na, es koj txhob tuaj lawm na. Tshaj kuj txawm ua siab mus tsev lawm, tiam sis hauv nws ib siab nws yeej xav tias txawm li cas nws yuav txoj kev rov qab tuaj coj kom tau Ntsuv no xwb. Ntsuv zoo siab heev, Ntsuv tias zoo kawg nkaus li, thaum kawg nws kuj kam mus lawm thiab. Tiam sis yog hais tias nws rov qab tuaj ne, es kuv yuav ua li cas no? Nyob li ntawm Thoj los Thoj kuj xav hais tias xyov yuav ua li cas thiaj li zoo, ces Thoj kuj txawm taug mus saib pab ua si lawm thiab, ces thiaj li mus zaum ntawm tsob qab ntoo. Ntsuv nyuaj nyuaj siab thiab ces Ntsuv thiaj li tuaj taug kev ua si, tiam sis mas kuj txoj hmoo zoo, Ntsuv tuaj ces kuj thiaj li tuaj ntsib Thoj thiab. Thoj, yog koj los sav, kuv xav tias leej twg no. Yog kuv mas Ntsuv, es koj tuaj mus dab tsi thiab na? Kuv thiaj hais tias nyuaj nyuaj kuv siab, kuv lam tuaj ncig ua si xwb. Yog li cas xwb no npawg, koj mus tos koj poj niam es koj poj niam puas rov qab nrog koj rov qab los tsev na? Txawm yog hais tias kuv mus tos tsis tau kuv thiaj tseem nyuaj siab no ntag, es xyov kuv yuav cas kuv thiaj mus tos tau nws li tiag, kuv yuav tso nws mus yuav zoo li cas li tiag. Npawg, yog tias koj tseem tso nws mus thiab ces koj tus kws kawg tuaj muab nws yuav xwb mas koj ces tas xwb. Leej twg hais tias kuv yuav tso nws mus yooj yooj yim na, kuv yeej tsis tso nws mus yooj yooj yim li hos, vim tias nws yog kuv neeg kuv nyiam tshaj plaws li xwb. Kuv tseem tab tom nrhiav txoj kev seb yuav mus li cas thiaj coj tau nws los no xwb. Kuv yeej tsis tso yooj yim li. Thoj, kuv ua koj tsaug nawb, qhov koj tseem tsis mus nram Ntsuv thiab koj ua raws li cov lus koj hais rau kuv. Tso mas Ntsuv, kuv muaj lus nrog. Thoj, koj muaj dab tsi nrog kuv tham, muaj dab tsi los hais tau mas. Thiab li ntawd koj puas tsis tos kuv no Thoj? Yog tias koj tos kuv no, koj tos kuv nrog koj tus tij laug tag kuv rov qab los nrog koj. Es koj puas tos kuv lawm? Ntsuv, ntawm koj yeej paub zoo hais tias kuv yeej hlub koj heev li, tiam sis vim kuv tus tij laug siab phem dhau lawm nws cia li ua li ntawd rau wb lawm xwb. Yog tias koj hais tias li ntawd no ces kuv mam li tos koj. Sij hawm kuj dhau mus tau rau ib lub hlis lawm ces Tam Ntsuv thiab Tshaj nkawd yeej tsis sib yuav lawm, vim hais tias Tshaj tuaj hais npaum li cas los Ntsuv tsis kam mus yuav Tshaj li lawm ces nkawd kuj ua siab sib tso nyias mus nyias lawm xwb. Thoj kuj txawm los thov Thoj txiv hais tias, Kuv txiv, es kuv xav yuav nyab lawm es koj puas pom zoo? Yog tias koj pom zoo ces tag kis kuv mus coj nyab los nrog peb nyob yom. Tub, hais li ntawd yog li ntawd koj yuav yuav leej twg mas thiab koj yuav leej twg tus ntxhais mas es qhia txiv thiab mas. Txiv, es tus kuv yuav yuav ntawd yog Ntsuj xwb, yog li ntawd koj txiv koj puas pom zoo rau kuv yuav Ntsuj thiab mas los? Me tub, yog hais txog tias koj yuav Ntsuj no xwb ces txiv yeej tsis tshua pom zoo koj yuav li mas, tiam sis mas txawm li cas los neb twb yog hluas nkauj hluas nraug puag thaum neb twb sib hlub puag thaum neb me los lawm. Txawm yog hais tias neb cov me nyuam txawj sib hlub xwb ces koj niam thiab koj txiv yeej nrog koj zoo siab lawm os me tub. Kuv ua koj tsaug txiv uas koj tseem pom zoo cia kuv yuav Ntsuj thiab, ua tsaug nawb txiv. Koj twb saib kuv yog leej twg na los? Ntsuj, twb yog koj xwb los sav. Tiam sis los txog rau hnub no ces Tshaj kuj txawm khwv lub siab phem, nws txawm yuav tuaj ua phem rau Ntsuj. Yog lawm, txawm Ntsuj mus yuav kuv tau peb hnub plaub hmo kuv tsis tau dab tsi los tam sim no twb tsis tau muaj dab tsi ces kuv yuav mus hais ib tug me nyuam yaus ua txuj mus hais Ntsuj hais tias Ntsuj tus hluas nraug nyob tos Ntsuj no ces thaum ntawd Ntsuj tuaj ces kuv ua li xwb li es pab muab nws sib kiag mus ua kuv poj niam dua xwb es zaum no kuv yeej tsis yeem swb li na, vim hais tias Ntsuj yeej yog tus kuv nyiam tshaj. Ntsuj, hmo no ces koj mus ib pliag mus rau koj niam thiab koj txiv nkawd nyob es tsaus ntuj kuv thiaj coj koj mus nrog kuv nyob. Koj hais tiag los es koj niam thiab koj txiv nkawd tsis xyeej kuv los thiaj nram kawm kuv mus nrog koj nyob lawm puas yog? Kuv hais tiag mas, koj tseg mus npaj koj tus kheej ib tsam kom tuaj ces wb mus xwb nawb. Ua li ntawd mas. Ntawm ko nej txhob muaj saum sib siab li ntawm ko na, kuv yeej tsis pub neb ob tug los ko tau nyob ua ke kiag li ne, cia hmo no tso kuv mam li ua kom neb ob tug ntawm ko txhob tau nyob ua ke kiag li. Yuav ua kom dab tsi ntawm ko tau sib ncaim mus tag ib txhis xwb. Ntsuag, hnub no ces kav tsij mus taug kev ua si kom los lom zem nawb, lub hli tom ntej no ces yuav yog ib tsob tshoob lawm. Ua tsaug rau koj nawb los uas koj tseem xaiv kuv los ua tus nyob ntawm koj ib sab thiab. Ntawm kuv los yeej ua koj tsaug ib yam thiab Ntsuag, yog hais tias tsis muaj koj lawm ces kuv yeej tsis xav ua neeg nyob li. Niaj hnub no twb yog muaj koj es kuv thiaj xav ua neeg nyob xwb. Ntsuag, hmo no kuv twb coj koj mus nrog kuv nyob lawm es koj puas kam nrog kuv mus? Kuv kam mas. Yog tias koj kam ces mus wb mus es nrog kuv nyob na. Yog cas tso koj los no npawg, muaj dab tsi los hais qhia kuv thiab los? Npawg, koj puas paub hais tias nag hmo es kuv hnov nkawd hais li ntawd, kuv tias kuv yuav mus ua kom nkawd txhob tau nyob ua ke no, tiam sis mas kuv txiv ho mob thiab ces kuv tsis tau mus, kuv tus kwv twb muab nws yuav mus los. Yog li ntawd koj puas xav tau nws rov qab mas? Yog tias koj xav tau nws rov qab ces tseem muaj lwm txoj hau kev rau koj ua kom tau nws rov qab thiab mas. Kuv yuav ua tau li cas na npawg, txawm li cas los twb mus yuav tau tus neeg hlub lawm ces kav liam lawm xwb os, es kawg ua ib siab lawm xwb. Kuj nyob rau ib lub zos kuj muaj ib tug ntxhais lub npe hu tias Paj no, nws kuj yog ib tug ntxhais uas zoo nkauj thiab ntxim nyiam kawg li. Vim hnub no nws muaj hauj lwm tuaj tom Tshaj lawv zos no ces npaum nkaus li yeej yog nkawd txoj hmoo thiab tiag thiab, thiab ua rau Tshaj thiab nkawd kuj ho los sib ntsib thiab. Tshaj kuj txawm hais tias, Tus muam, koj txhob ntshai wb, wb yog neeg zoo, wb tsis yog neeg phem os, es ntsia ntawm koj wb mus nrog. Yog nej ua dab tsi na, cas nej yuav caum kuv qab heev li na? Tus muam, koj txhob ntshai wb, wb yog neeg zoo xwb, qhov wb caum koj no wb xav nrog koj tham lus xwb na, nrog wb tham lus ntsia ntawm koj, es koj yuav tuaj mus dab tsi xwb na tus muam? Twb yog hais tias kuv tseem muaj hauj lwm yuav tuaj mus tom lawv zos tod me ntsis no xwb na, es nej ho yuav tuaj mus dab tsi thiab na? Tom lub zos tod no ces peb mus ua ke, lub zos tod twb yog peb lub xwb na. Tau los nej kav tsij mus xwb es kom mam li lawv qab. Yog li ntawd ces mus ntej, nej kom mam li lawv qab. Ob tug neeg no mas ntshai ntshai tsis ntxim yog neeg zoo li lus. Ntsuag niam kuj tab tom thiaj cheb teb tau vaj tog tsev ntawd ces Paj kuj ho tuaj txog ces Paj thiaj li hais tias, Nyob zoo os Phauj, es nej ua dab tsi lawm xwb os, ntev ntev tom no na? Os me ntxhais, koj tuaj los sav? Ntsuag, es yog koj tab tom ua dab tsi no los? Es qhia kuv pab koj ua thiab. Twb yog hais tias kuv tseem cheb tej tog vaj tog tsev no xwb na, vim hais tias nws sw sw na es kuv cheb xwb os. Ntsuag, koj yog ib tug niam tsev uas zoo tshaj plaws rau kuv li os. Me ntxhais, koj tuaj no es koj xub xav tuaj saib phauj thiab yawg laus xwb los muaj hauj lwm dab tsi tuaj? Phauj, twb yog hais tias ntev ntev lawm kuv tuaj saib neb thiab xwb, thiab kuv txawm hais tias luaj li tom ntej no es yuav ua plig rau kuv niam ne, kom kuv tuaj hu nej mus nrog peb koom no xwb. Yog li ntawd los me ntxhais? Yog lawm mas phauj, yog li ntawd txog hnub ntawd ces nej nco ntsoov tuaj koom peb thiab na, thiab yuav tsaus ntuj ces kuv yuav mus tsev lawm thiab. Ua li ntawd mas me ntxhais. Yog kuv mus zoo no kuv mus phem thiab ne, ces ho rov qab ntsib tus no dua lawm thiab, kav liam mas, mus nyaj yuav tsis ua cas thiab. Tag tso, leej muam zoo nkauj, ntshe ntawm koj kuv nrog koj tham peb los rau, ces wb mus yuav zoo los yog sib ntsib tas li xwb.